mas se position ke dengna ko athe ke lahelo Karbiang Long termos council kachari pontulira mangha ke hai Karbiang Long arar phan kachong thui tan kachong thui ke lahelo alang itum gati hai ko long kacha chakdun 6 long paragraph 2 sa paragraph 7 joy ke lam pen pulo botangte Botarlis Karbiang Long termos council Botarlis ko puson si kasalam jima puraso aron pinchong po hu suri hini nakret hokseni kan chakdun lo sita pinian yanta ningkan thoksinat ke dam edlo ta pinian yanta aron bangke thedong ledlo alang li CM ki khilok ningkan kreke thomno sita aron ke pinchong che pinlo la so ka pinchong ja ja kong do poi phitsita si non da bangke Karbiang Long autonomous council Botarlis along ke kechi ke biamen ke do I het ki bui het athe ke lahelo CM tuliram rong hang aron selam thedet ha hedet lahelo la pen adun tu bangke autonomous state mate hemprega phutha ke Karbiang Long arat do anta RI hurlo anani pen ke BJP tumta kroibon pusi ongdung tume kroilo sita kali derlo kopilo na ke man tu bangke elong sa ambulance padang snya chonglo nona bangke BJP etum autonomous state bangke kroi kre hijim pik po ang thek bangke rara thengno chipek lang dak kasono chipek lang ke Dr. Numol Momin BJP amile ta ningje adlo autonomous state ke hanglo pulotang de la ke loss mate iphira chiroilo la solam jong si BJP etum kroi kre pusonte Numol Momin tan BJP ben heklot no la phan action en noy en eke hek he pulotang te alam the bangke lahelo lake BJP atum hemprek amarsi kroikre BJP tu hemprek kroikre ko ang theke lahelo la pen Himonto Biswa Sharma Karbiang Long ke banga hutame ningje lo Karbiang Long arar aphan ke ki PG aphan ke thang ta avelo ik thailo kupima ari denge do an ki thailo thang da velo la pen Karbiang Long aphan ke non ke autonomous state lo super state PLO ke pusi konara super state lo non la puan alam par ini tumhana thaga pot BJP la puan hempe ke jem pot pini la bang store ata type pen si go back pusi Numol Momin ben BJP ban pini hanglo la pen adun tu bangke tuliram rong hang ke hai alang lime thang thur flut ben Karbiang Long arlo ke do ake cheki beso tumphan longle miadi pata si PG list kali miadi pata mate pata akang them si PG po alang li ninje derlo Karbiang Long rar phan phere pin pen pherak re pin pen chikilik le pin pen sinon ke rar atheng nota na ninje der pulo tela sona la son an ga ninje hai ke iltum rat ke lang prong nang poma che song se der nang poma long li putong ke hang nang poma rat atum me salam nang go igno la solam ke tum ningjang je vek nei ining pung vek nei la so ning jang je ning ki pung alam ke la bang soare li long pen si rara tum ke chipek lang lo la pen dak nang kili don dela tum an sitabe methang dim pen Numol Momin Himonto Biswa Sharma Dilip Soikia la pen il tum CM tulira ro ha ke hai akumlin mate la so me phike tum kai bom nang ilake athe pini ke rat a hutur se lang tum se man der la helo pini athe pila ba so ka che songe ana chena mang ko tu se patho kam long ante dong ko ala ta kan rupana mang ko dan pen pachidi do la pe ay mela pachidi la